treeni lõppu alati peaks käima ka venitusharjutused, oleme siin üleval venituse puuri juures, selline vahva vigur on. Ja siin praegu saame selja venituse tugeva. Nii, tule ammi rinnalihaste venitus üle esiosa. Ei. Käega kinni ja keerad õla välja. Õla esiosa ja rind. Meil venituses siis. Vaheta kätt teise poolega. Keskendame 15-20 sekundit hoiame venitust. Võtta seal poolt kinni ja venita välja. Seal ka näha. Nii, küll, triitsepsile venitus. Ei, käsi altpoolt. Altpoolt kinni, et venitusse läheks. Ja keerad käe üles. No, võid ka niimoodi teha, aga ma ütlen, et selle jaoks näed on olemas siin selline, kus saab käe alt läbi panna ja keerata käe üles. Ja nüüd sa tunned üldjuhul paremini seda venitust. Muidu sa mäled endal käe siia kaela taha ja nii-öelda see vahva venitus, aga praegu sa peaks siin tundma oluliselt rohkem seda venitust praegu. Ühe käega hoiad ära ja teise käega. Aga võta kõrgemalt kinni. Ja jalas saad lasta nii palju alla, kuidas sul mugav on, et sa saaksid ennast mugavalt tunneksid samal ajal. Nii, üle tagaosa. Nüüd läks vahel tumisi käed kinni. Just. Siit samast hoiame ja õla tagaosa. Ja teiselt poolt. Ja iga harjutus tähendab iga siis treeni lõppu. Me teeme venitusharjutused. Eriti neile lihasrühmadele, mida me siis täna treenisime. Ja samal ajal tegelikult, kuna jala treenist, näiteks eile on jalad valusid, siis me teeme täna kindlasti jalgadele ka venitused. No eilisest jala treenist on tegelikult jalad valusid ja siis me teeme jalgadele ka veel venitused. Kõigepealt see tavaline see mark selline meie tagaosale ühele poole ära, teisele poole. Venitused tegime veel natuke teisest vaeva nägemist, me on suhtsalt kinni praegu nagu näha. Siit võib veel, näete, ma aitan jalgadega vastu. Paneme jalad vastu ja kätega saab siit aidata seda asja natukese. Vastavalt siis sellele, kuidas ise tunnen, võtab naerul näol. Tuleb natuke siin alati ka kaast, aga ilma päris naerul näoga need trennid ka siin ei ole endal ka läinud. Vahest tuleb aluga natukese kannatada. Siit saab, treener saab siit natukese jalaga nihutada ja vaatab kohe, mis nägu selle pöörd. Väga lõhu see ole. Nii, lõdestame ära vahepeal ja nüüd läheme siis võtta järgmine. Tükke jooks asend. Asja kergi jõustriku trennist tulnud ka, siis ei kohiks harjutus võõras olla. Põhjame siis samamoodi jälle, keskitab 20 sekundit igat asja siin. Ja nüüd lähme pusa peale, just selle tuhara peale tähendab, üks seal on ees, teine jääb taha maha ja siin on hea harjutus just siia tuhara lihasele, me eile tegime välja asteid ja asju, siis siia samma tuharale, see mõjub väga hästi. Tuharale ja vaheta jalga, lähed nagu teise jalaga teise jala peale, just ja tuhar saab siit. Siit saab tuhar saab venituse. Siis tule jala peale, see. See veel. Lase ilusti jalg maha, säär venitusse peal. Ei, istu jala peale ja venitus. Samal ajal tegelikult, kui sa selle jala peal istud, on sul see reie neli peal lihas, on ka venitus. Peaks olema tegelikult, kuna teine jalgi sinna on lõimust. Ilusti istudki nagu selle jala peal, et see reis oleks reie neli peal iha ühel jalal on venitus, teisel on reie kaks peal ühes venitus.
Nii, ja mitte me reie neli peal liha selle veel, pane see põlv maha ja võta jalaga tagant kinni, üks jalg ette, teine taha, ja tagumise jala põlvest võtad kinni, ja hoia. Niimoodi, siit on venitus, et on reie neli peal liha, sest siin, mis jääb meil selle alla, no lihased peavad soojas olema, venitus. Vahetame poolt, teine pool ka. Nii ja lõpetuseks tuleb püsti, lase lihtsalt käsi proovime maha saada selleks jalgadega. Tasapisi vaikselt, vaikselt algul jõmsutame lõppfaasi, kui jõuad, siis hoiame natuke see kinni, tunnetad maksimaalselt venitust. Ja säärele teeme ka selle üks jalg ette, teine taha. Astu lihtsalt üks samm ette. Üks samm ette, teine jääb täist alla peal maha. Ja keera jalad otse. Tagume jalg otse. Säärde venitus. Taha säärde peal tulema venitus sisse sinna. Tunnetad? Tunnen, jaa, tunnen. No võt. Väga hea kui tunned, siis läheb asja eegisse võtta. Väga hea. Ja just või eeldus on see, et jalg peab olema otse. Jalg ei saa olla viltu, siis läheb see pinge sealt maha. Proovi nüüd veel püsti seistama, saan aru, ja keera jalad jah otse, tagumine jalg ka otse. Tagumine jalg on ikka vilti. Nüüd on tagumises sääres, siia tuleb väga intensiivne venitus. Nii, ja lihtsalt raputame jalad natukene ära. Ja sellega ongi meie venitusharjutuste blokka lõppenud. Me oleme teinud ära kaks järjestikust päeva, üks päev ülakeha, teine päev alakeha. Ja meil on ees üks vaba päev ja ka praegu me läheme sauna ja teeme seal peale väiksed taastusjoogid ja saab taastumine alata.